Wea Boniface. Mucii umwe nteere cia Nkibwa Iembe Central ni bacumiritie kwonania kino kio nyuma ya mwana woo kuyukua kiri uyukania bwa KDF, na aria baugite nende bena wirigiro na witikio bunene mwana uyu akatharirwa ni njota ya weru uturone, na aria nende augite bakaomba kwithira ebaruta ukombone na ukia buria bethirite bena buo. Baugite muthaka uu nethirite akiria maita kathumba ayukua indi kaitene ka munyaka yumuwirira. Igikeno na kwonania igore mutheko kiri nja ya mukuru Ibrahim Baibere na ntura yonthe ya Nkiboe Igembe Central, nyuma ya mwana wao muthaka agwitwa Kevin Mutembei wa mianka 25 kujukua kiri utarani buria burario bwa njuri ya nthiguru ya Kenya kienine kia mairi 3. Ka ndina kwirwa kunene nontu bwa mwana gwa kwithirwa naregite kwenda nguo ya njeshi na atamionete kwa ita riraya. Riu rindi naretire na arakilukite. Na nkaigua ndinyiite mbere ya uthiu bwa Mwathani mono sana, nontu bwa kwithira ndeka iu cionthe ikinyite nterigirite, na lakini ndekwigua mwono gwakwa uyu ndacokire nkatho inene mono. Nja iji ikionanagia kwinyirika kiuturo, baria athire imainta jamaingi mwana wao akigeragia na kinya atuika wa mbere agekirwa thina ya gutu, indi nandi gukurukira ritho ria mubunge Dan Kiriu wa Karitho, Kevin thaai natoretie na ataterwe. Nture Nkiboe kwina ana baturaa kweria kwa kukuma nguine njeshi kana nguine borisi. Lakini mwana amacuka awanu atewa bila sababu. Bia kumagania nture turi nje turi, mwana uyu neretie kwa mujeshi, akamacuka akawanu na atewa bila sababu ni kwithirwa uti mbia ciario. Untu buria butuwiritie na twacokere Murungu nkatho na obisi ya Mheshimiwa Dan Kili, ni kwithirwa Mheshimiwa Dan naugire we akuluka kintu kiria ahakikisha akari ya mumbunge, ni wahakikisha sukuli ya kuyukia ana baria bakayuka cua njeshi kana borisi gutithirwa kwina ungumania kinya buriku. Ni biontu arauga nyumba iria itaimba na ibati iri itune ikaimba we ya mumbunge, na ibio ntu aretaa kuntu na kuntu akira, akimisa vijana kwithirwa bari antu bakubwithia mazoezi, nontu naua muntu uria wenthe ukamacuka ae one akiekete urwa mbeca. Mheshimiwa Dan Kili, Murungu namwikire wendo bwa kuatira baria batina inya, nontu gia kwithira imbeca ciabu ja mwana akiluke, batu wetu atikimio kiluka. O kairi inya itonga ibiari kuo, nambi wende Kevin Mutembei ni eng'ang'aniri mono, indi kwatuika Murungu niwite ntuku e Kevin nikinyite, ekwoya birendete. Wirigiro bwao nandi buri njota ya Kevin gutuika munjeshi ikathara na kureta weru njene iji nturene na Kenya iri yonthe. Mantu yaya bwithikite ni history ndene Nkiboe, kinya ana betu babethi baria be cukuru, mantu ya yaba mutisa jwa kuendelea na kuthoma na kweri kinya bo ba wanajeshi, u muthaka araere mwanajeshi. Ngai ni mwega, atuma tumwona. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Nkiboe, Kipkona, wandine ya Athiru Rujine, Igembe Central, kaunti ya Meru.